embo nunuka minandrona. Muese mem sipka maimbi Itali. Poliakle nu kalapus play. Nunawale nu painri Captain Embo 100 imma noula wunini Julius. Ese yopali nu. Captain Julius fai yopali e kurubuonke embo nu. Imma nu fai noune nu nandrona. Nu ami embo sisar. Mumul mamli sip embo taun atramidium. Sip nama ire ese pai fulurila embo nenene moko iblai embo province Asia. Nandrona fane mumem sip maimbi. Aristarchus re yame mu maimbi. Usamana wonga embo taun Thessalonica via province Macedonia. Embo ninginem nolle mu maimbi plele taun saiton ka Captain Julius ke yange uporo polka wu ireni wu pai yulu foluma woneni fai nuese nane wu omoplai embo wu wolaye. Mumu ponemo kuinamo ka maimbi ka rabu kelo wamo yemu. Fane mu peki maimbi Eklena Island Cyprus kumalbo embo rabu wamo namo. Embo mu maimbi fulu iblele mu maimbi rikebone fulu maibon embo province Cilicia ka Pamphylia. Ka mu maimbi mona si piaba taun Maira. Embo yeye province Lycia. Embo moko inama Captain embo imuma ke Ulysses buonge embo taun Alexandria ire ese pai Italy fane wu yawale mu maimbi muflal mamli sip namo. Mu maimbi aflo kair minglari. Ka mu ambar bunu maimbi plele taun nitus. Rabu kelo wamo yufu mu fane mu fei samu maimbi. Narona fane mu men maire maimbi kumalbo embo Island Grid. Moko inamo waye Eklene Salmone uklala. Mu ambar bunu maimbi mu bene piowa embo fulu maibon. Mu maimbi plele koi nu fai no rila uporo. Koi inamo sa waye Eklene taun Lasia. Mu maimbi kaire minglari. Ka embo time namo sa nu chuda fai nina anglune ombla fai none. Narona fane Paul yirengle nu narona. Pone uma ki kulu narona sibe embo mone maimbi mele ese fa faile ka omo minglari ese okolpanro ka mone pinumare ese rili. Ka Captain embo imu ma fei yubu mi embo polireye. Ka wusa yubene mi embo sip. Nanga yane Captain embo sip. Ka fulu rila namo fei uporo fai sip ese yapa time embo rabu wamo. Fane uma minglari nuka mi nire nuese painri fane. Embo fika nu nire nuese painri plele Phoenix kapeki napa fulu rila uporo namo embo rabu wamo. Moko inamo sa fulu rila ye Island Grid. Plola wunini pai south ka pai west. Ka plola wunini pai north ka pai west. Mi ila. Rabu ka fulu yeme wamo. West 13 pai pekimo west 26. Tam rabu embo south yolowi ka fe yemi kelo fane nu nire nandrona. Mule uporo embo wolane namo embo yolowi. Nandrona fane nu nenge anga pari riri. Ka painri Eklene nubene piowa embo fulu maibon embo Island Grid. Fiyamone ka rabu kelo ke yemi. Rabu namo nu fai no nandrona. Rabu embo is kelo wamo. Yolowi repo embo Island Grid. Rabu ka fulu yem sip namo fane sip fei pai ine rabu namo. Nandrona fane mu kal maime ka rabu yangome mu maimbi. Taimo molomi kumalpo embo Island pitiri wonge nu fai noune kauta. Mu mengali mire ese menge po tempo yapa sip kumalpo ese yolowi sam yapa Eklene. Time nu nenge pot pari sip wamo riri ka nu samo nuka ukelo. Se nu nubu kapa wamfafai ka nukalo palo pai sip ruwe fa ese samo yuna ukelo. Nu renum sip wamo nama ese pai pari koi Andrew embo cities. Nandrona fane nu nang klu sel nolo ka rabu yangome sip nama pai aflo. Mu embo mem moule fafaile embo rabu kelo namo. Nandrona fane kaire wonge nu nubu omo plai embo naine sip namo ka nengibanro fulu. Kaire blindri kera paise nu ningole sel ka omo embo sip namo ka nu nengibanro fulu. Nu meu nubu omo ka nengibanro fulu. Kaire ka kikla feisam arini ningi minglari rabu ka fulu yeye nandrona. Mumulu nandrona mu ese feisam mayuboro. Kaire minglari nu feisam no ombla. Po lieli nama nunini ka wu yirengle nu nandrona. Pone uma kinini. La embo pone bubu mi kinini ka mone fei maimpi. Mupana Island Grid sa rabu ka fulu namo ese fei. Yuflo mone ka omo minglari ese fei peklimo. Ka pone fei bubu mi kinini.
fane naimele kikire mi kelo pone, ese samo paibe kelo. Embo fika pone ese feirili, sip naimenro ese fafaile. Embo ningi ense lembo kot ki fai pilip ke wu ka kange omla embo wu namo, yolo yeli rereki, ka wu yireki narona. Yene fai yumye pol. Yene ese pai yeli yoblo mi, kot yene ni ka sisa ese yubu. Kot yubu yene yesabu ye fane wol palo unini ese uma mingleri embo nane yene naine sip namo ese feirili. Narona fane kelo pone ni sama puna. Ki embo pilipim kot narona u ese yange omo ese neme yukaine wu yireki. Ka mone ese maimbi mangana fulu andru embo island wonge. Mi ila fulu yegli sip namo pikpikarekei. West 27 by Pekimo West 44. Embo number 14 ningi rabu yankome mu maimbi fulu embo Mediterranean. Mule yukaine ririborona no uma fai no banene sibnamo ke nulunarona nusa noloni eklene ne pike. Ka nune mombla fai ronsane fulu rela ka ninka palo ka nulunarona fulu rela namo sa resuglu 40 mita. Muas maimbi ka nonsa koreka nulunarona 30 mita. Nunum sip fai ese pai yekli Roma ka pikpikare. Fane ninka palo fopla anka fai napa sip kumalpo. Namo palo ruwe ka nesapune rabu ka fulu namo ese walum. Uma fai nanke omla fai no banene sip namo nire nupone sip namo ka panro peki painri. Nandro na fane nina pot palo fulu. Muma mingleri ese namale fane nani linandro na nuke risinane anga plai embo fai napalene sip unglabo panro fulu. Ka polire ni kapten yakle kurubuonge embo imuma nandro uma namo ese naine sip. La embo one ese rili. Nandro fane ami painre naulere kapa embo kalo pot namo fane pot namo ke firpalo palo fulu. Fisamo waldale ka polirenglen uma mingleri namo ese ombla. Yirenglen nandrona. 14 bla kaire paipu. Wolbuna pone ni fisam naine uboro ka pone fei po ombla wonke. Naimele kikira pone ese po ombla resuglu pone ese fei ponribi. Fane pone wonke ese feiri. Yirenglen mi namo Pekimo se yem pret plai ka yire uporo. Paikot ka uma mingleri namo ke nulune yekli pret ka Ka nonem kelo wola reno ombla noneni. Nampa embo uma mingleri maime sivnamo sa resuglu 276 pla uma. Embo omo resuglu none ningi panro omo plai panro fulu. Embo fika Vietnamo nange sip eni. Embo kaire yeri nulu pike namo ka fei namale ka nulu fulu rila ka fulu maibo naro fane nuka mi wonge fainire nenkali ese painri fulu handru. Naulere anka embo sip andro fulu ka ningole kapa embo nukalo pul aine sip kumalpo namo ka nenge sel fayeli sip unglabo pari ka painri ese nina sip waya fulu maibon. Ka sip ungla paye yoku maibon ka sip namo yang kana maibon ka fei paye. Nandro fane fulu wamo yeme yolobi ka yekli sip kumalpo ka sip pikpikarekei. Imu manaine none kerilla ka nuka mi fai ese nuflo nukalabus rilisa ese fei libandro reu nuflo fulu painri. Ka kapten embo ami esa yum ese fei nufu polri. Nandro fane mi yaule ami ese fei nuflo nukalabus rili. Yirengle uma fai samo reu nufune fulu namo libandro ka reu nufu painri pike se. Numa plai nubu plang bloli embo sip namo ka reu nufu painri pike. Nange nandro fane uma mingleri namo samo reu nufu painri pike riri. Embo mu samo reu mufu fulu ka maimbi plele maibon namo. Mumudu nandro mumaime island wonke nola wonni Malta. Uma fai naine island namo nange nale uboro mu. Nombo nipi ka niremi mu maimbi maime. Eklene fai ese nale mingini nipi nembo fika rible fane moko inamo raulolo wamo. Po lirile blai ka yendu nipi ka nipi woli Wola umele wonge embo ye bolale namo yolo moile ka yuka pol meu.
Ka nouma embo aila namo, nulumile namo, ke yuka yaba pol meu, fane nu noblo none korenandona. Mana namo, sandro mana fai, yuflo ya nouma riline, fane u fe yaiko wo fulu ka ri fane, naimele umele yoblina uese ri. Ka embol me ko tembo yange omo fafaile embo, nouma fafaile, u fe ese yupone uwaye live kore. Pola pol meu, yangobe umele namo firpalo nipi, ka nipi yupo kei. Ka pol nale feirere ka popoku. Minglari hola nire nandona, umele embo yobline ya namo, nelko yese popoku, we ese firpalo ka faflairi. Ka nunai noru pai ka, nu fei nulu ombla wonke, yeme bufane nu ke wola wonke ni ka nire nandona, sandro kot wonke. Moko inamo waye eklene pike rola wonke, ka ila mana wonke nola unini, Publius fai pai risie. Mana namo yomu maimbi mo unini, ka mo maime koi, namo resiklu kaire blindikera, ka fai yange nale uporo wamomu. Publius nanga usa embo yenri nalwoli ka waile pon mi. Fane pol pai yulu wuka, yesapo wuka, meu rauni mana namo, fai uporo kore. Time pol yange nandona, nouma minglari fobi embo, nenrinine ka naina aila namo, noloni pol, ka yange, no uporo. Nunange nale uporo wamomu, embo omo minglari. Ka embo mu, mire maimbi kore. Nuname mu omo minglari embo mu wolame.